ken-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusim la foire-agi. Donc la foire nheyya-tt-id akked, theyya-tt-id CFPA, akked lwaḥid, akked la subdivision n Sidi Ɛic, l'APC, akked Croissant Rouge, akked l'association Tafat Ufellaḥ. Donc, as-nini ɛṭin ṣṣeḥḥa akked les organisateurs. Kra win les participants, kif ifellaḥen i d-yusan, kra wid i d-yewwin produit nniḍen i d-yusan le salon-agi. Le salon-agi yelha mliḥ, xaṭer l'objectif n daglas bac ad myussanen lɣaci, u ad badalen les expériences professionnelles n daglasen. Xaṭer ilaq ad yili l'échange-agi, amek kul yiwen, ama yeɛna les produits terroir, ma d tamemt, ma d tazart, xaṭer nekkni s wakka, s les manifestations tini, i nezmer ad nerfed tafellaḥt idurar. Xaṭer ma yella nehder kan, ad neqqar tafellaḥt idurar, lɣella, lɣella, ilaq ad ndévelopper, ilaq ad nexdem aṭas les manifestations. Ad nexdem les journées techniques, ad nexdem les salons, ad nexdem les séminaires, ad nexdem les rencontres, bac akken, xaṭer acuɣer la formation, c'est la base de développement de l'agriculture de montagne. Kimi Abdin Ḥamida, Ktizbert. Kif bdiɣ? Bdiɣ s uɛeqquc-agi kan, tma, bac ad xedmeɣ modèle. Bdiɣ s uɛeqquc-agi kan, simple wagi ɣ-xsen. Umbeɛd almi ffɣeɣ akk bien, uɣaleɣ xedmeɣ la pierre, xedmeɣ lǧuher, le corail, akk. Beɛd cwiya, cwiya, tma, skud ma la as-découvriḍ leḥwayeǧ, skud ma la tessineḍ leḥwayeǧ axir, skud ma la tessineḍ ḥaǧa axir, akken yeqqar. Uzu, llan leḥwayeǧ sur commande, am leḥwayeǧ soirée, ayen yeɛnan llebsa soirée, les colliers soirée. Wigad-agi sur commande. Ma d lḥaǧa yettmelsan i kul ass akkit, wigad-agi tteddun daymen. Ttmenniɣ yeɛni le produit-inu ad iffeɣ ar berra, ad iffeɣ akkit, akk timura. D acu yi-yeǧǧan, iɛǧeb-iyi, c'est un domaine iɛǧeb-iyi mliḥ. Ikcem mliḥ leɛḍam-iw. Lḥaǧa nekki ɣur-i d tizizwa xir i yi-iɛettben ciṭuḥ. Ulamma zeɛfran akini, zeɛfran akini nekki ɣur-i wellah ma yettɛettib. Parce que yesɛa la méthode. Yesɛa la méthode ga teswayeḍ, yesɛa la méthode ga tbunduniḍ, yesɛa la méthode ga ad d-yekkes les fleurs-nni. Ça veut dire tesɛiḍ un but, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ zik, f 6 n ṣṣbeḥ, ad tekkseḍ les fleurs-nni, ad tneqqiḍ. Ça veut dire yesɛa un beau programme, yesɛa le programme lɛali. Voilà. Ɛeslama-nwen, dayi ad cekreɣ d'abord wid i d-yusan akk ar da, les exposants. Yax la deuxième salon de l'agriculture de la CFPA, la commune de Tinebdar, pour échanger déjà les qualités yellan deg tuddar. Yeɛni llant deg taddart-nneɣ ur nesɛi ara widak ay yetteffɣen, lxalat-nneɣ ur tteffɣent ara. Alors, le profiter dayenni les salons akka mi yenniɣ, neɣ les foires. Bac akken tameṭṭut i ixeddmen deg taddart ur tesɛi ara anda ad terr. Parce que deg taddart lxedma d acu-tt? Ɣur-k azemmur, tazart, ayen i yellan akkit liɛlan lqaɛa, i yesɛac lɛebd-aya. Bac ad yeffeɣ ar berra, ur yezmir ara ad t-isuffeɣ. Alors, yefka-d Rebbi, anat-ayini, les conférences-ayini, yefka-d Rebbi, sqan akka, le salon-ayi, tameɣra-ayini tameqqrant, ad tecfeɣ akk widak i ttekkin deg-s, ad d-iniɣ akk i medden, rḥem waldikum, arwaḥet ad txedmem ar daya. Atan deg tuddart tella, llant les qualités et les quantités, par exemple, lḥaǧa, la tisane, tazart, kulci la daya. Mi d acu daya ur ssufuɣen ara, ulac anda ffɣen. Alors, ad d-iniɣ akk ila win n Bgayet, win yebɣa ad d-iruḥ ar daya, ar tebda CPA, atan kulci la daya. Ma yebɣa ad iɣer daya, ad iɣer. Nekkni newwi-d tazart n Ayt Mɛuc. Tazart n Ayt Mɛuc meɛrufa seg zik, mechuṛet au niveau national. Donc, ɛerḍen-aɣ-d waytmaten n Tnebdar, nusa-d newwi-yasen-d produit-nneɣ n tazart. Tazart, labas, neṭṭer ccejra, bien sûr, yif-itt, i neṭṭer parce que tella la chaleur-nni, tɛedda-d waḥed 15 jours, plus de 40 degrés. Tenṭer ccejra, iɣli-yas-d yifer. Mais nṣubi le produit-nni, ussan imezwura, nejmeɛ-it-id bien. Ṭalɛit zik-s, le produit yella. Farseɣ tagnit, nekkni deg Ayt Mɛuc nettheyyi-d tameɣra n tazart tis 19. Win yebɣan ad d-yas ad iẓur Bni Mɛuc, ad d-yaɣ tazart, ad d-yaf kul ḥaǧa, ad d-asen territoire national. Merḥba yes-wen akkit. Ad k-d-iniɣ, ayen ta projet-agi d yessi. Tella yiwet teɣra chimie, tella yiwet teɣra contrôle de qualité. Beɛd akka d-iɛjeb-asent, xedment projet-agi, xedment f ukermus. Ɛla xaṭer akka d zzit ukermus yesɛa mliḥ lqima. Asmi umbeɛd akka i d-tfuk leqraya tmeqqrant-nni, déjà tura attan deg Fransa tettkemmil f annect-ayini. Umbeɛd akka imi d-tfuk leqraya, truḥ texdem le stage, Teqqel-d, tewwi-d timacinin ɣer l'ANSEJ, tebda-tt imir, nebda en famille. Yessi, nekki, akk-nneɣ nxeddem. Nxeddem, nebda f ukermus, nettaɣ-d akermus, nesseqcar-it. Beɛd-ik-id, tamacint, mi ara t-nesseqcer akkenni, tamacint ad teẓḍit, ad d-iffeɣ zzerriɛa-ines deg lǧiha, ad d-iffeɣ lǧiha naṭi, nxeddem le jus, nxeddem lkunfitur. Mbeɛd zzerriɛa ad tt-nessired ad teqqar, ad teẓḍit s tmacint naṭi, ad d-iffeɣ zzit-is. Zzit-is ur yesɛi ara rrend mliḥ. Le goût i d-itteffeɣ, lameɛna lɛali-t mliḥ, yesɛa mliḥ lmunfiɛa i la peau pour les rides. Yettekkes les rides. La poudre-nni-ines nxeddem-id le gommage. Le gommage daɣen lɛali-t i les points noirs, lɛali-t i les taches marron. Nxeddem imir zziyutat naṭnin akkit. Nxeddem zzit lxerwaɛ, yesɛa sebɛa zziyutat, lɛali-t i la chute ucekkuḥ. Nxeddem zzit noix de coco, lɛali-t i la peau, lɛali-t i ucekkuḥ, lɛali-t même i tuɣmas, yessicbiḥ tuɣmas. Nxeddem l'huile de lin, lɛali-t i ucekkuḥ, yettarra-t lisse, lɛali-t i l'acné, les taches n wudem. Nxeddem sésame, sésame lɛali-t i la peau sèche, lɛali-t daɣen i ucekkuḥ. Nxeddem ṣṣabun, nxeddem akkit kullec. À base le produit naturel, ulaḥedd akk le produit chimique. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen imi d-terzam ar da ɣur-neɣ. Nekk d Madame Kirwan. Nxeddem l'apiculture deg Teɣrast, nesɛa les ruches d'abeilles deg Teɣrast, nxeddem la transhumance. Nettawi un peu partout. Safi, nesɛa les produits de la ruche, nesɛa les dérivés daɣen des produits de la ruche. Nesɛa tamemt, nesɛa le pollen, le frais, nesɛa la gelée royale, nesɛa la propolis en poudre. Nxeddem nekk d wergaz-iw, je suis vétérinaire. Alors, nemmal cwiya l'apiculture, nxeddem l'apiculture ensemble. Umbeɛd nxeddem daɣen, nettekkes-d la propolis, la cire, nxeddem les produits cosmétiques, nxeddem les crèmes hydratantes, lɛali-tent i l'eczéma, les champignons, les hémorroïdes, les anti-taches. Nxeddem les bonbons miel, voilà, nesɛa, nxeddem-itent s la propolis d le miel. Lɛali-tent i l'anti-tabac, lɛali-tent i la constipation, pour le système digestif, lɛali-tent même i ubeḥri. Bien sûr, neḥbes, les premiers temps neḥbes. C'était la catastrophe, neḥbes yakk, kulci iralenti. Umbeɛd tura cwiya cwiya nrepreni. Mais toujours, deg le confinement, wala, deg le confinement, wala, s tmarin nettawi nourrissement. Wala, nessufri vraiment. Mais tura ça va, walḥemdulillah, yeɛni, tura yuɣal ciṭuḥ dans l'ordre le système. Nxeddem daɣ les savons. Nxeddem les savons, nxeddem l'huile de massage à base de la propolis, de l'huile d'olive. Nesɛa les savons, aṭas les types i yellan, nxeddem-itent toujours s le miel, s la propolis, nxeddem-it s lqahwa, s le citron, nxeddem-it s lait de chèvre, même s le jus de carotte. Tout ce qui est lɛali akk i la peau. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekki Kuc Farid, xeddmeɣ artisan vannier, win ixeddmen tiqecwalin, usiɣ-d si Tifra. Xeddmeɣ deg Rmila, en face lǧameɛ, xeddmeɣ tiqecwalin, la vannerie. Bon, nekkni, c'est-à-dire akken i s-yenna Meɛṭub, tuḍen tmurt-iw ad taḍneḍ yid-s. Nteddu suivant l'économie algérienne. Ticki i tefreḥ nferreḥ, ticki i teḥzen tettruy. Nekki d Ḥeddab Tinhinan. J'ai créé mon entreprise de pâtes alimentaires traditionnelles. Je fais divers couscous. Xeddmeɣ seksu temẓin, seksu n yirden, berkukes temẓin, berkukes yirden, afettet, tagezzart et tout. Fukeɣ-d leqraya-w, anɛam? Sɛiɣ un diplôme en management des ressources humaines. Fukeɣ-d leqraya en 2019, j'ai eu cette idée parce que ɛelmeɣ belli elle est en voie de disparition. Nniɣ-as ad tt-refdeɣ qbel ma tenqraḍ. Lḥemdulillah, xaṭi lɣaci ferḥen asma ad walin les produits-agi, qqaren-d lḥemdulillah mazal-iten. Xeddmeɣ les tapis-agi, xeddmeɣ les cadres, xeddmeɣ ayen yeɛnan afus akk xeddmeɣ-t nekki. Mais tura, lḥemdulillah, aql-i tura s wagi s i xeddmeɣ, s wagi s i ɛaceɣ normal, znuzuyeɣ, xeddmeɣ, tteffɣeɣ aya berra, znuzuyeɣ-ten, ttawiɣ-d zayed lmaɛic-iw. Mais zik ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Après tura arraw-iw ur xuṣṣen ara, lḥemdullah. Ur nniɣ i yiwen efk-iyi-d, ur nniɣ i yiwen rḍel-iyi-d, neɣ, non, non, xeddmeɣ s wigi, lḥemdullah. Yefka-yi-d, ḥemmleɣ-t deg zik, après mi ara ffɣeɣ aya berra, znuzuyeɣ. Ma akka deg taddart akked dinna serseɣ, ur znuzuyeɣ ara. Mi ara ffɣeɣ aya berra, znuzuyeɣ, lḥemdullah. D amɛic n leḥyay, d amɛic d-ǧǧan lwaldin, yesɛa azal, yesɛa lqima. Aqi tura bɣiɣ ad snulfuɣ ḥaǧa nniḍen. Ad snulfuɣ, ad xedmeɣ, même lɛibad tura zemreɣ ad ten-id-ddisiniɣ s daxel. Voilà. Yeḥqa obligé ad xedmeɣ leḥwayeǧ, yaq tura cak ɛmad ad zegdeɣ zzyada. Xas sɛiɣ aqi, lḥemdullah, mais yaqi si ḥaǧa ur s-ttriḥeɣ ara. Ad tesɛu lqima mazal. Voilà. Sɛiɣ l'atelier, sɛiɣ kullec, ẓran akk, mais lmuɛawana bla k-ɛiwnen i ḥaǧa, yuɛer ad k-id-ɛiwnen. Mais ḥaǧa. Azul fell-awen. Nekk la présidente de l'association féminine des activités culturelles n taddart Izuɣlamen. Nsemma-yas Tijeǧǧigin Izuɣlamen yakan. Tiyi les membres d'association. Alors, aql-aɣ ass-a dayi bac ad nparticipi à un salon d'exposition i yellan deg taddart n Tnebdar. S lferḥ d ameqqran i d-nusa. Voilà. Netttuci kullec. Nxeddem des activités, des fêtes, atan pour bientôt, inchallah, ad nexdem les stages pour les femmes du village. Ma yekteb Rebbi, en collaboration waḥi n CRPA n Tnebdar. Exactement. Axaṭer ḥawli aṭas i yesɛan lḥirfat deg ifassen-nsent, mais ur d-bant ara. Nekni ad nwet ma yekteb Rebbi, s lɛawen-nsent daɣen, ad t-id-nesbin. Azul, lɛeslama-nwen. Nekkini usiɣ-d ar dagi, rziɣ-d ar dagi, ar la fête-agi-nni xedmen akka dagi-nni kat. CRPA-agi-nni kat n dagi-nni. Ass-agi ad nehder, nehder-d dima ɣef la taille, nehder-d dima ɣef lqima, ass-agi ad nɛawed ad nefk kra n nnaṣayeḥ nniḍen. Ad nehder ɣef lqares, aṭas i d-iqqaren sɛiɣ lqares iɣelli ujeǧǧig. Imi ara t-isew iɣelli ujeǧǧig. Bien sûr, imi ara tesweḍ s waman isemmaḍen deg ṛṛabuni neɣ deg lfuraj, ad tesweḍ s waman isemmaḍen, lqares-nni, netta ttejra teḥma, effectivement, ad iɣli winnat. Normalement, ilaq ubasal neɣ ad txedmeḍ tabettit. Ad teqqimen waman-nni ssmana, snat ssmanat, mecki teḥwaǧ ad teṭṭseḍ s waman n tbettit ara tesweḍ, yerna ur tt-ittaɣ wara. Ad iṭṭef lqares-nni yerna ad iwenneɛ. Ayen nniḍen, ad nuɣal ar wuẓ. Ad teɣzeḍ lmitra i ṭṭabeɛ ad teẓẓuḍ, teẓẓun, ur fhimen ara lmitra-nni. Ad irrambli azgen, ad isers ṭṭabeɛ-nni deg uzgen, ad irrambli daɣen azgen-nni, iɣumm akk ṭṭabeɛ-nni. Xaṭi, c'est faux. Ilaq ad iɣez lmitra, ad irrambli à zéro, ad iddem ṭṭabeɛ-nni, ad s-ikkes tacekkart, ad s-iɣez juste azal-nni kan deg wakal-nni. Wa ad t-isres, wa ad t-iqem akk, ad t-irrambli, wa ad s-ismir 20 litir deg waman, wa ad s-ixdem aɛekkaz ad t-icudd, u tefra. U nettkel ɣef Rebbi. Akermus, illa sin, akermus llan sin les modèles amek ara teẓẓuḍ. Bac ad d-iffeɣ la consommation n lmakla, neɣ ad txedmeḍ i zzit. Ma tebɣiḍ la consommation i lmakla, ad d-iffeɣ acelmis d arqaq, ad d-iffeɣ ur yesɛi ara iɣes aṭas, ad teẓẓuḍ deg ssmayem, ad tesserreḍ akal deg leḥlal. Winna ad d-iffeɣ, ma ad teẓẓuḍ deg ssmayem, ur tesserreḍ ara akal, alma d leḥlal. Ma tebɣiḍ ad d-iffeɣ d win yesɛan aḥbus, ad teẓẓuḍ deg leḥlal, ad s-terreḍ akal. Ma tebɣiḍ ad terreḍ deg ccetwa, mi ara d-ixdem ukermus ajeǧǧig, mi ara d-ixdem ukermus akkagi, ad d-ixdem akkagi ajeǧǧig, ad n-tekkseḍ, mi ara d-yaweḍ le mois de juin, juillet, août, mi ara d-awḍent ssmayem, ad s-tdubliḍ aman, ad yuɣal yurew-d deg ccetwa, le mois de décembre, janvier, alma qrib février, kečč ad teččeḍ akermus. Akermus, lḥaǧa tajdidt, tewwiḍ-aɣ-d akermus ad t-nečč deg ccetwa, deg unebdu, deg lexrif, tewwiḍ-aɣ-d dagi. Oui. Wagi, d wagi d-neqqar akka terreḍ, axaṭer tura wagi ma tunfeḍ-as akken ad teččeḍ deg unebdu kan. Mi ma tekkseḍ-as akka i d-neɛka. Donc, lḥaǧa-agi tajdidt tura, le mois de juin, imi ara ikumaṣi ukermus ixeddem akka ajeǧǧig. Ad tekkseḍ tikermusin-agi, imi ara tekkseḍ tikermusin-agi, ad d-yaweḍ le mois d'août, ṣṣmayem. Août, juillet, ad s-terreḍ aman. Aql-aɣ tura ifuk août. Atan ikumaṣi yettuqam-d akermus n ccetwa. Wagi ixeddem-d akermus n ccetwa. Atan les traces-nni iqdimen i yessekseɣ le mois d'août. Wagi bac ad terreḍ deg ccetwa. Ma tunfeḍ-as akkenni, ad yuɣal daɣen ar unebdu. Ilaq chaque année ad tekkseḍ akermus-agi-nni bac ad d-yettuɣal deg ccetwa.